Wah, sepi banget nih. Kayaknya anak-anak pada ke lapangan. Ah, ke lapangan ah. Ajak Leon. Iya, sama Papu, sama Pio, sama Ean. Ya. Yuk. Oh. Lah itu Leon. Lu pengen kemana lu? Pengen ke lapangan. Lah ke lapangan sono. Oh iya ya, lupa. Udah yuk. Ayo. Yuk. Ayo. Ini kita mau ngapain ya? Nggak tahu. Ini kita mau ngapain? Ya gue mau ngikutin lo aja. Iya. Kita mau ngapain ini jadinya? Ini lu. Mau ngapain lu? Pulang gua. Belum main. Oh iya ya. Biji salah. Kita kayak orang bener ini. Iya. Ini kita kayak bocah pada bener ini. Iya, nongkrong di sini, sepi, kagak ada orang. Iya. Iya, bae lagi lu. Iya. Bae lu. Lah itu Pio. Itu Pio. Itu Pio. Ya, gua udah ngomong kayak gitu tadi. Samperin. Lu ngapain sini? Lagi nongkrong. Lu nongkrong di kandang ayam. Kayak orang bener aja lu. Iya nih, gue lagi nungguin lu pada. Ya udah yuk main petak umpet aja yuk. Ya udah ayo main petak umpet aja yuk. Lu gue udah ngomong kayak gitu tadi. Jangan berantem. Udah yuk. Yuk. Ayo. Yuk. Yuk, gambreng. Ini mah kagak ada yang kalah. Ini mah kagak ada yang kalah. Orang ngomong diikutin. Jangan berantem. Jangan berantem, bisa ulang lagi. Ayo ulang. Gambreng. Wah, jadi. Gua lagi. Nah kan lu hitam sendiri. Iya. Ini hitam. Iya. Kita iya. Ayo dah jadi dah gue yuk. Ayo. Ini aja nih temboknya. Ngomongin aja. Ya. Oh iya. Ayo. 1, 2, 3, 4. Gue di mana ya? Sini aja deh. 50, 100. Oh, udah nggak ada nih. Ayo cari ah. Papu! Lagi. Bung Papu. Kena lu, Bu. Sekarang siapa lagi nih? Kita aja. Kumus amat ya. Kumus banget lagi. Pulang ah. Aduh, kumus banget. Wah, kayaknya ada Rehan nih di sini nih. Gua tahu deh. Mana ya? Wah, Rehan. Oh, Rehan, oh. Oh, Rehan udah ketahuan. aja nih, gak bakal ketahuan nih. Buset dah. Ngapain di sini? Mending daripada ketahuan, mending lu di atas dah. Nanti kita ketahuan. Ya lu di atas aja, penakut banget lu. Ya udah, naik atas coba. Yuk. Udah, ayo, lu naik juga. Aduh, tinggi banget. Wah, aku nggak bisa naik, boy. Jangan. Nah. Gimana sih lu? Udah gede kagak bisa naik pohon. Ya, ketahuan kan nih, Jan? Ya kagak lah, ini tempat aman. Aduh. Atas pohon nggak bakal ketahuan. Bener ya? Iya, ketahuan coba aja. Ah, bohong ya? Udah, be, diem lu. Bohong banget lu. Yang belum ketahuan siapa aja ya? Nggak tahu. Kayaknya si Abai, Pojan, Tio. Itu cari yuk. Aman nggak nih, Jan? Udah, lu tenang aja. Di pohon ini lu takut ketahuan ini. Ya udah, tenang aja. Tinggi di pohon banget gitu. Pohonnya. Ketahuan. Ya yuk, diem. Ngumpetnya pada di mana ya? Gua tahu ngumpetnya di mana. Di mana? Biasanya si Pojan ngumpetnya di atas pohon. Coba kita cari yuk. Yuk. Tuh yuk. Udah pada ke situ. Lu udah diem aja. Nggak usah banyak omong lu. Ketahuan. Ah, ketahuan Pojan sama Pio. Ah, gara-gara lu berisik banget lu. Lu yang berisik. Cerewet banget, udah turun. Udah ketahuan. Wah, gimana sih lu? Enggak, gua jadi jatuh. Lihat pohon nggak bisa. Kan lu berisik lagi lu. Lu yang bisa naik pohon. Wah. Ketahuan kayaknya. Gara-gara lu sih, cerewet banget. Lu yang nyuruh lu ngumpet di pohon di atas tinggi banget kayak gitu. Tinggi kayak gitu, pendek banget. Tinggi. Masuk. Capek. Ayo duduk. Boleh. Ya, berantem Allah. Lu yang salah. Ya lu nyuruh gua naik ke atas pohon yang tinggi. Udah aja berantem. Pendek kayak gitu lu kagak bisa naik. Ya gua emang gak bisa naik, itu tinggi banget. Set bocah pada berantem baik. Set. Len. Wah, si Abai belum ketemu. Oh iya ya. Tahu Abai aja belum ketemu. Oh iya. Ah, gue tahu dia di mana. Di mana? Pasti di rumah. Lagi ngapain? Ah, lega. Paling berak. Coba yuk. Coba susul. Cari. Nah, kan. Berak ya lu ya. Berak lu. Ah, buset. Ketahuan lu. Berak lu. Ketahuan lu. 2 bulan kagak Allah. Berak lu. Ya, berak ya. Berak apa enggak berak? Alah, bohong. Dikit, Yon. Ya. Lagi. Ah, lu berak. Ah, lu berak dibilang kagak berak lu. Tunggu dulu. Nanti siapa yang jaga? Yang jaga nanti. Iya. Babu. Mau berak. Ayo. Emang apa? Berak. Dah bocah ya.